vahvat reede õhtupoolikut saame soovida . Marguse kiri siin , tervitan Talvi , Taasa , Taarne , Traivot , Andrust , Marja-Liisat , Kärti , Kaliinat , Raadi , Kadit ja soovi lauluks on Kare Kauks ja ansambel Mahavokk ja Mahavokk siis eile õhtul Eesti muusikaauhindade jagamisele värjati ka ju panuse eest Eesti muusikasse auhinna tiitliga ja me kuulame laulu pealkirjaga Minna lihtsalt nii . Kauks ansambel Mahavokk ja see oli laul Minna lihtsalt nii . Margus tervitab täna õhtul Talvi , Taasa , Taarnet , Raivot , Andrust , Marja-Liisat , Kärti ja Kaliinat samuti .